Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral. On est cette semaine encore dans cette émission Koz pou nou, l'émission qui est là depuis pas mal d'années, 12 ans déjà qu'on parle toutes les semaines sur Kanal Austral dans l'émission Koz pou nou, parce que dans Koz pou nou, i koz, é zordi pou kozé, mi di azot, nou sa kozé. Oui, nou sa kozé, parske, ébin, son non, i komans par in M, é na in E, na in T, na in A, Meta, zot i koné. Oui, dernièrman, li la sorti pa mal de shoz é li lé avèk nou isi se soir. Koman i lé, Meta ? Koman i lé ? Bonsoir zot tout. Lé la, lé la. Bonsoir Jean-Claude. Anfin, sa va ? Lé la, lé la. Toujours un plaisir de voir aou é toujours un plaisir de voir ke ou lé prop aou mèm, sétadir ke ou lé rényoné dan lam. Mèrsi. D'ailleurs, si Richard i fé in plan sur out mansh droit, i voi ke La Rényon lé la mèm. La Rényon lé la mèm. Voilà, La Rényon lé la mèm. Ouais, ouais, ouais. Bin, parèy, hein. Ou lé fièr de out péi. Toujours, toujours. Ouais, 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 ouais. Mèrsi osi pou lakèy. Ouais, hein. É oui, konm mi di, moin lé fièr d'èt rényoné, hein. É i fé in plézir d'èt la. É sé pou sa ma voulu mèt sèt tenu, parske sé in tenu ki, voilà, ki fé in gro clin d'œil à mon île ke mi ador. Voilà, voilà, voilà. É d'ailleurs, La Rényon na dan la po, puisque ou shant du séga, hein, complètement créole, hein, ou la zamé fé in ti pa de koté an dizan ou sa shant in ti pé de la chanson française. Non, non, pas du tout. Ou la toujours été dans cette créolité-là, hein. Toujours, toujours. Ouais, ouais. Ouais, la toujours été. La u kèlk projé osi. Il était prévu de fèr in ti pé an fransé, mé non, finalman, mi rès sur mon séga kréol. Ou koné, kan ou fé séga, vo mié mèt plis kréol dedan ke, voilà, koi. Sé kan ou fé in kari poulé, kan ou fé in kari kréol, bin, i fo lé kréol. Ke se soi in kari poulé ou shoushou laba la. Ah, té, ma vi sa. Hein, i rès kréol isi, hein. I rès kréol isi, hein. Ouais, ouais. Ouais. É Meta, ou la, sé dernié tan, ou la sorti pa mal de morso, hein, dé morso é dé klip, hein, mé pa d'album sé dernié tan, mé dé shanson klipé. Oui. Sé sa ? Alors, c'est vrai que ça, c'est un long débat, hein. C'est vrai que sur la partie CD, lé vré, lé konpliké, hein, les ventes de CD, lé an chute libre. Maintenant, après, hein, nou adapt anou avèk le marché. Oui. Maintenant, aujourd'hui, c'est du téléchargement, c'est les gens, i sava sur Internet, i néna tout, hein. Donc, nou mèt les chansons en téléchargement légal. Ouais. Et après, nous, systématiquement, enfin, moi, mi fonksionn konm mi fé in shanson, bin, mi mèt osi le clip systématiquement, ouais, ouais, ouais. Mé Meta, Meta, di amoin solman. Nou lé rienk ant nou la, hein. Oui, oui. Néna 140 000 pèrsone i gard anou, mé lé pa grav, hein. D'accord, ouais. Banna i boush zot zorèy, zot la. Oui. Di amoin, ou a k'ou mèt la shanson an téléchargement légal é ke paralèlman ou mèt le clip sur YouTube, par exemple, n'est-ce pas là un euphémisme ou bien sinon, en disant que les gens, ben, kan li na le choix de télécharger ou de regarder gratuitement sur YouTube, li sa pa regard directement sur YouTube, li ? Ben, après, i dépan, parske an fèt, kan nou fé les clips, na des mises en scène dedans. Ouais, ouais. Donc, ou fé, na la shanson, si ou vé. Ouais. É, mé na kan mèm des parties un peu parlées, i zoué in pé, notamment les deux clips ke moin la fé. Ouais, ouais. Samy M avèk, la, le dernier ke mi prézant, Jamais Content. Jamais Content, oui. Donc, i parl in pé dedan. Donc, ou lé antrin aprésié, ou lé antrin ékout ali, à un moment donné, ou antann kèlkin, la mizik i bès in pé, ou antann kèlkin i parl, donc i kas in pé le ritm. Ouais, ouais. Donc, en téléchargement, c'est vraiment la chanson à 100 %, quoi. Voilà. Non, na in piblik pou téléchargé légalman ? Oui, oui, oui. Bon, après, oui, néna les gens. Non, mé fé pa la, mi fé amoin l'avocat du diable, non, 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 mi koné pa se milieu-là. Non, non, mé pa shantèr, donc du coup, c'est une bonne remarque. Mais nous, aujourd'hui, comme on l'a dit tout à l'heure, nou lé oblizé adapt anou. C'est comme ça maintenant. C'est devenu une habitude des gens de télécharger. Donc, moin, i déranz pa moin. Moin, du moment que ça tourne, que les gens i apprécient ce que mi fé et que derrière, i fé tourner, ben, y a pas de problème là-dessus. Ouais, mais c'est un long débat, mais on ne sera pas discuter là. Mais juste la petite parenthèse là, c'est-à-dire que l'artiste a besoin d'être vu pour avoir à côté des prestations dans lesquelles li sava chanter chez monsieur un tel, pour être rémunéré et donc vivre un petit peu, même si c'est pas beaucoup, de sa musique, c'est ça ? Et de sa passion, oui. Et de sa passion, c'est ça. C'est vrai que cette année, bon, un peu compliqué avec la situation actuelle, vraiment très, très, très compliqué avec, bah, tous les concerts, bah, publics ke lété annulés, les fêtes lété annulées. Après, pareil, dans la sphère privée, ben, pareil, lé in pé konpliké parske sé limité. Donc, fé avèk, hein, une année un peu particulière, mé mi pans k'i fo kan mèm, nou, à côté de ça, ma voulu kan mèm kontinié la dynamique et de garder toujours une dynamique et de sort les clips et de sort des nouvelles chansons. D'accord, hein, lé pétèt paradoxalement, mé dir ke les artistes ont sorti pas mal de morceaux cette année. Oui, hein, donc c'est peut-être parce que vous avez un petit peu plus de temps pour aller écrire, chanter, clipper, alors que dans d'autres années un petit peu plus fastes, on va dire, eh ben, elles ont été tellement dehors tous les semaines à aller faire des prestations qu'on avait un petit peu moins le temps d'aller écrire et é de clipper des morceaux. Donk sèt ané, mi voi ke sèt ané, par égzanp, ou la sorti pa mal de morso. Konbien de morso konmsa ? Alor, la, ma la fé dé, mi koné bien, ma la fé dé, é néna ankor dé la, lé o sho la, o studio, hein, avèk JC Production. Avec JC ki lé lot koté laba, hein, avèk nou osi, ki va rozoinn anou talèr pou akonpagn anou isi an live, hein, dirèkteman. Oui, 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 à la guitare. Voilà. É lé vré ke, oui, konm ou di, hein, sé vré ke, ben, konm apré in prestasion, donk du kou, nou na bokou plis de tan a ékrir, a konpozé, a fèr lé shanson. É donk voilà, donk la, mi prézant dé déza lé sorti. Ouais, ouais. I may pa avèk Jamais Content. É nora ankor dot va arivé rapidman dan lé moi a vnir. Voilà, nou va rovnir talèr sur sé shanson-la. La, nou va fé tout de suit in morso ki apèl Mi may pa, hein, Mi may pa, hein, oui. I may pa, hein. Chelsea i rozoinn anou a la gitar, hein. Moin, par défo, mi pran la bas, hein. Épi aou avèk out pèrkision isi. Dakor ? Avèk se morso-la. Lé bon ? Hein, sé in morso ki la trè bien marshé parske i sifi de regardé le nonb de vu k'i na sur YouTube, par égzanp. É se morso i tourn, i tourn ankor shé nou d'ayèr, sur Kanal Austral, hein. Nou fé sa tout de suit an live. Anvoyé. Lé bon ? Alé, lé parti, apré nou rovien tout de suit. Nou La Rényon, nou yèm lanbians. Nou La Rényon, nou yèm la kadans. Tèr-la i may pa. Nou La Rényon, nou yèm défoulé. Nou La Rényon, nou yèm krazé. Séga i may pa. I may pa, i dor pa. Tèr-la i yèm séga, oui, tèr-la i may pa. I may pa, i dor pa. Tèr-la i yèm séga, oui, tèr-la i may pa. Isi La Rényon donn tout féstin. Kan la pis lé paré, kréol i sa mèt dofé. Isi La Rényon donn tout féstin. Kan la pis lé paré, kréol i di, alon krazé. Nou La Rényon, nou yèm lanbians. Nou La Rényon, nou yèm la kadans. Tèr-la i may pa. Nou La Rényon, nou yèm défoulé. Nou La Rényon, nou yèm krazé. Séga i may pa. I may pa, i dor pa. Tèr-la i yèm séga, oui, tèr-la i may pa. I may pa, i dor pa. Tèr-la i yèm séga, oui, tèr-la i yèm maloya. I yèm maloya. Wo. I may pa, i dor pa, i may pa, i may pa, i dor pa, i may pa. Nou La Rényon, nou yèm lanbians, nou La Rényon, nou yèm la kadans, tèr-la i may pa. Nou La Rényon, nou yèm défoulé, nou La Rényon, nou yèm krazé, séga i may pa. Nou La Rényon, nou yèm lanbians, nou La Rényon, nou yèm la kadans, tèr-la i may pa. Nou La Rényon, nou yèm défoulé, nou La Rényon, nou yèm krazé, séga i may pa, i may pa, i dor pa, i may pa, i may pa, i dor pa, i may pa, i may pa. Ében, nou rovoila, nou lé isi mèm, Bassin Labou, ankor avèk Métak la retourné. Jelsi la parti in ti linstan de lot koté, mé li va revenir talèr, in. Oui, li va revenir. Sé in gran timid, Jelsi, in. Ouais, li la voulu, oh, li la di, li vien pou fé la mizik, la gitar é voilà. Ouais, ouais, parske out instriman de prédilection, sé le klavié. Oui, le synthé, parske éfèktivman, moin lé, avan d'èt shantèr, moin lété mizisien. Anfin, moin lé touzour mizisien. Ouais, ouais. Mé moin la démar éfèktivman an tan ke pianis, sintétizèr. É voilà. Voilà, voilà, voilà. Donk, mé la pa pu ramèn le synthé, in ti problèm teknik. Ouais, ouais, la proshèn foi, la proshèn foi, la proshèn foi. La proshèn foi. Mé i èd kan ou lé mizisien konmsa, ékrir out bann shanson ? Sirtou kan ou lé an périod de konfinman, par égzanp, ou lé tousèl out kaz. Kan ou lé mizisien, i èd vréman, in ? I èd énorméman, notaman pou lé zaranzman, pou, bin, kan ou fé le shanson, bin, la ou komans mèt lé zakor, kan ou shant dési, ou voi si ou lé bien dan la not, ou èske i fo èt sur in not odsi ou in not an dsou. Donk sé vré ke sa èd bokou. Sa pli vit pou fé la shanson. Épi, i fo dir ke ou na in atou konparé o zot, ou lé bien akonpagné avèk out frèr, oui, Jaïsi, ouais. Jaïsi isi, ki, o nivo d'aranzman, sé sélui ke i fo avoir a koté de soi, in. Oui, oui, sé klèr, ouais, ouais. D'ayèr, Jaïsi i aranz pa solman pou ou, i aranz pou pa mal de pèrsone osi. Pou dot artis, ouais. Voilà, voilà. Alor, si nou rovien vèr ou, é talèr, ma la di konmsa ke nou va fé le morso, pou nou va ni parl in ti pé se bann morso la. Kosa la ariv aou ? Parske sé dernié tan, ma la vi k'out bann morso la, in, oté, lé mo lé hard ladan, in, oté. Lé hard. Kosa la arivé ? Donk, néna in moun la fé aou du mal, oubien sinon, non, ba, parske i may pa, zamé kontan. Sa mi èm, ouais. Kosa sa ? Ouais, an fèt, koman dir sa ? Sé vré ke dopi kèlk moi, ma la shanj in kou de direksion. Ouais, ouais. Moin lé pli sur du séga ki dénons. Ou lé pli sur du love, ou la, in ? Voilà, moin lé in pé moin dan le love é in pé plis dan, toujour dan lanbians, mé dan dé séga ki dénons é ki, konm di banna, la di la fé, mé ki di la vérité. Ouais, ouais. Sé dé shoz ki déranz amoin in pé o kotidien, sé dé shoz ke mi voi. Ou lé angazé kèlkepar, mé angazé dan in éspès la di la fé isi, parske lé pli vandèr kan mèm, non ? Bin, an fèt, moin, la koutim de dir, sé ke moin, an tou ka, moin, mi éstim amoin konm in artis vèktèr de kominikasion. Donk, kan moin néna in trik a fèr pasé, la méyèr fason, bin, de fèr pas le mésaz, sé de le fèr o travèr de mé shanson. É kan mi voi vréman néna in trik ki déranz amoin é ke mi voi, lé pa bon, bin, mi di ali an shanson. Donk, sé pou sa ke moin la fé Sa mi èm, kan i frékant amoin pa intéré, nou la déza parl de sa. Ouais, ouais, ouais. É la, sé vré ke la, mi ariv avèk Zamé kontan, parske sé kékshoz ke, bin, la shok amoin, sé kékshoz ke moin la véki. Ou vé dir ke sé de lotobiografi, sa ? À peu près. Ouais, ouais, à peu près, parske sé du véki. Ou na rézon, parske sé du véki. Lé pa kamarad Dani la rakont son zistoir, la romèt an shanson. Non, non, sa sé du véki. Non, sé du véki, konplètman, in. Ouais. Voilà, voilà. Sé du véki parske Jean-Claude i koné kan kèlkin i organiz in soiré, la. Kan li fé in soiré, moin, par égzanp, mi fé bonpé de prestasion privé, é notaman dé mariaz, défoi, lé jan i apèl amoin in an an avans. Ah oui. In an an avans. Ah ouais. Donk, pou zot, sé in évènman inportan. Kan zot i fé zot festin, ke se soi batèm, kominion, bann afèr konmsa, zot i organiz, zot, sé in investisman. Zot i fé dé sakrifis, i fo shoizi la sal, i fo fé la déko, zot i fé sa bien. Tout in préparasion, sa. É zot i invit bonpé de jan, zot i komans a invit 100, 150 pèrsone, 200 pèrsone, sa i mont sa. Mé donk sé in investisman pou le trétèr, pou le repa, tout sa, et cetera. É kan ou ariv dan sèt soiré-la, bin, ou la bien manzé, ou la bien boir, ou la pas in bon moman, é de voir ke lé jan i kritik sa, bin, moin lé pa dakor avèk sa. Zamé kontan. Voilà, donk sé pou sa moin la mèt Zamé kontan. Zamé kontan. Voilà, an gro, pou ésplik in ti pé le pourkoi du koman. Voilà. Ékout, ékout, Jelsi i rovien rozoinn anou la, épi apré nou fé se morso Zamé kontan la, in. Bin, lé bon. An live toujour. Nou nora lokazion talèr de rovoir ali dan sa vèrsion orizinal avèk le klip, in. Mé la, an live dirèkteman. Lé bon. Lé parti ? Lé parti, anvoyé. Alé, lé parti alor. Invit atoué dan mon soiré. É ti di konmsa, lavé poin pou manzé, lavé poin pou boir, solman ziska tar. Ton vèr de vin, toultan lété plin. Zot lé zamé kontan, zot lé for pou sis le san. Promié pou ni manzé, mé pa dèrnié pou kritiké. Oh, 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 zot lé zamé kontan, zot lé for pou sis le san. Promié pou ni manzé, mé pa dèrnié pou kritiké. Lot a koté, li la po défoulé. É li di konmsa, le DJ té mové. Li la po transpiré, li la po sot soté. É dan shemin, sa li oubli rakonté. Zot lé zamé kontan, zot lé for pou sis le san. Promié pou ni manzé, mé pa dèrnié pou kritiké. Zot lé zamé kontan, zot lé for pou sis le san. Promié pou ni manzé, mé pa dèrnié pou kritiké. Zot lé zamé kontan, zot lé for pou sis le san. Promié pou ni manzé, mé pa dèrnié pou kritiké. Zot lé zamé kontan, zot lé for pou sis le san. Promié pou ni manzé, mé pa dèrnié pou kritiké. Ah non, ah non. Oté, hey. soiré, la mizik i sa arété. Ralé pousé, zot i vé pi rantré. Landmin matin, zot kor lé défé. Mé pou kritiké, zot kor la refé. Zot lé zamé kontan, zot lé for pou sis le san. Promié pou ni manzé, mé pa dèrnié pou kritiké. Oh, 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 zot lé zamé kontan, zot lé for pou sis le san. Promié pou ni manzé, mé pa dèrnié pou kritiké. Zot lé zamé kontan, zot lé for pou sis le san. Promié pou ni manzé, mé pa dèrnié pou kritiké. Zot lé zamé kontan, zot lé for pou sis le san. Promié pou ni manzé, mé pa dèrnié pou kritiké. Oh, oh. Lé for pou sis le san, promié pou ni manzé, mé pa dèrnié. Kritiké, zot lé zamé kontan, lé for pou sis le san. Promié pou ni manzé, mé pa dèrnié pou kritiké. Nou lé ankor la, nou lé revni, hein. Nou lé revni, é Chelsea lé reparti, hein, zamé kontan, zamé kontan. Mé vréman, la ariv aou dé trik konmsa, hein. Oui, oui, la arivé dan in soiré ousa moin, mi koné pèrsonèlman la pèrsone ki lavé organiz sèt soiré-la. É an plis, la pèrsone i di, oh ouais, li koné pa si fo invit intèl, intèl, intèl. Donk, li la di, bon, alé, li vé mark le kou. Ou koné, lé konmsa, an règ zénéral, ou vé mark le kou, donk ou fé kékshoz de bien. Donk, ou invit kan mèm dé jan é voilà, é fransman, bien manzé, bien boir, bien amizé, é de voir lé jan kritik gratuitman sèt soiré-la, bin, ouais, la shok amoin, koi. Mé non, fo ékri kékshoz la-dsi. Sé pou sa mi di, zamé kontan. Mé zis ant nou, lé gravé dan l'ADN du kréol, sa, oubien lé plis, non, tout le monde, sa, tout le monde lé konmsa, anfin, oh là là, Jean-Claude. Non, non, mé mi koné pa, mi poz la késtion. Non, mi koné pa, mé konmsa, na kréol, na vil manièr. Mé non, lé pa vré. Non, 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 i fo voyaz in ti pé pou voir ke osi, ayèr osi, lé parèy, oui. Non, non, mi pans ke sé in minorité, hein. Sé in minorité, sé ke moin la fé, moin la parti dan bonpé de soiré, hein, é sé in foi ke moin la vi sa, mé sé vré ke dèk moin la vi sa, bin, la pa pasé, mi di, bin, nou fé in shanson la-dsi. Mé mi pans ke sé in minorité. Ah oui, sé in minorité. Apré, la, tu vas dire, oh, la kritik lé gratuit é défoi sé la jalouzi, mé sé konmsa, sé, apré, ou koné, sé la natir imèn, lé konmsa, isi ou ayèr. Lé konmsa, ou koné, Jean-Claude, de tout fason. É le jour la di kritik fé avansé, la. Mé pa zamé tro dakor avèk sa, moin, hein. I dépan lé kritik. Oui, i dépan lé kritik, i dépan lé kritik, hein, mé non, bonpé sé pou abès aou plito ke pou fé avans aou, hein, mé ou koné, hein, la lang, konm diré kèlkin, lé konm la vag la mèr, sa i bat tou lé zour, ou pé pa anpèsh ali. Voilà, ou pé pa anpèsh ali bat. Voilà, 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 voilà. Alor, nou lé a la fin de sèt émision-la, é zis in késtion, parske nou lé de koutim a poz sèt késtion-la an fin d'émision, konmsa, parske ou la fé pa mal de shoz la, ou sa pa rèsté dormir sou bann lorié, konm on diré an bon fransé, konmsa. É ou na d'ot projé, ou na dé shoz ke ou la mèt an plas é ke ou voudré bien ke an 2021, puiske nou pans, nou tous, ke 2021 sera une très bonne année, ke se foutu Covid-la nora parti, oubien le vaksin sera arivé, mé, é ke nou va reprann in vi ordinèr. Avèk sèt vi ordinèr-la, ou la fabrik aou dé projé konmsa ? Alor, sak lé prévu, bin, mi fé in èksklizivité pou Kanal Austral. Sé ke, bon, la ou la vi, la, mi fé dé séga, i dénons dopi kèlk tan, ma mèt in ti pé le love de koté. Donk, lané proshèn, débu de lané proshèn, févrié 2021, pou èt pli prési, mi sa sort in séga love, ke lé déza pré, hein, sé, voilà. Ouais, ou revien o sours. Donk, mi revien in ti pé, voilà. O sours, hein, retour o sours. Ouais. Apré, oui, nou lé antrin prépar anou kan mèm pou la repriz, konm ou di, hein, to ou tar, de tout fason, sèt sitiasion-la, la sitiasion sanitèr, sa pa diré konmsa, hein. Donk, mi pans ke, ouais, voilà, i komans anons in ti pé le vaksin, i komans anons in ti pé lé trik konmsa. Donk, mi pans ke na dé bo zour dovan nou, la. Disi 2021, lé zour, lé landemin seront méyèr an 2021. Voilà. É donk, nou prépar anou a la repriz, o konsèr live. É donk, konm di la shanson, i may pa, bin, i dor pa. Nou, dèrièr, nou na lé mizisien, lé pré, lé paré, é dèk na la repriz, nou lé pré pou repartir, koi. Mé nora déza in shanson love. Ouais, ouais, ouais. É apré, si na lé konsèr live, bin, nou lé paré pou, Dakor. É fransman, dan la vi d'in artis, le konsèr, sé sak i fé viv lartis, non pa sèlman o nivo d'larzan, parske i gingn in ti moné, pi pouvoir, parske i kout shèr osi de fèr dé album, d'anrozistré, de tousa, mé osi ki fé viv lartis o nivo de son intérièr li mèm, hein. Je veux dire, sa lé inportan pou k'in artis puis fèr sé sèn, hein, linportan, sé trè inportan parske la, nou voi vréman, bin, linpak finansié. La, nou voi vréman, nou, nou lé a fon dedan parske lé trè konpliké, lé trè difisil pou tout le monde, dan le monde de la culture, ke se soi artis, mizisien, ke se soi lé jan ki fé lékléraz, lé jan ki fé lé sono, lé jan ki organiz lé soiré. Sé trè konpliké. Lé trè konpliké. Donk, voilà, sé in gro, gro, gro linpak finansié. La u dé zèd ki sifi pa, malérezman, hein. Bien sûr. Il y a la possibilité de faire quand même des concerts, hein, en respectant les protocoles, les trucs sanitaires, tout ça, les gestes barrières, comme on dit. Mais ça reste compliqué parce que du coup, lé limité, ou lé limité en nombre de personnes. Donc, voilà, donk ou koné pa ousa ou va retrouv aou. Donk sé vré ke lé fasil. En temps normal, de vivre de ça, mi va dir ke sé konpliké. Sé trè konpliké parske i fo être un peu plus, comment dirais-je, il faut être à 100 %, quoi. C'est-à-dire, il faut, enfin, tous les 3 mois, il faut sortir une chanson, il faut un clip. Après, comme ou di ou mèm, c'est un investissement, les frais studio, la production du clip, c'est un coût quand même important. Et après, pour faire les concerts aussi, pareil, il faut mobiliser les musiciens. Donc, il faut vraiment aller à 100 %. Ouais, ouais. Donc, moi, ma toujours dit, c'est pas mon métier, c'est une passion. Et c'est surtout la passion qui rime avant tout, avant le métier et avant l'argent. Donc, c'est surtout, mi fé sa surtout par passion et pour faire plaisir les gens, ben, qui suivent amoin, quoi. Voilà. Voilà, voilà. Et c'est pour ça que tous les jours, ou la anvi d'être meilleur, de tous les jours, fé plézir anou avec de nouvelles chansons qui arrivent. Voilà, complètement. Et comme ça, et avec beaucoup de surprises l'année prochaine. En tout cas, merci beaucoup. Merci encore, Jean-Claude, pour l'invitation. Merci, ben, à Kanal Austral. C'est toujours un plaisir d'être là et, ben, à l'année prochaine. Lé bon. Pour le Séga Love. Pour Séga Love. Voilà, voilà. Nou va fini tout de suite avec out clip la, hein. Jamais content. Jamais content. Té fé par ki sa ? Pardon ? Té fé par ki ? Fano Design, bien entendu, hein, Fano, hein. Fidèle toujours à Fano. Toujours fidèle, ouais, hein, toujours fidèle à Fano, hein. Toujours fidèle, ouais. Voilà, ok. Alors, apré, nou retrouv la prochaine fois, d'accord ? Lé bon. À bientôt. À bientôt, Jean-Claude. Merci. En tout cas, c'est nous que nous retrouvons la semaine prochaine dans une nouvelle émission Koz pou nou sur Kanal Austral, bien entendu. Nou fini avec ce clip-là, i apèl Jamais content. Et ben, à la semaine prochaine. Allez, à bientôt. Bien invit atoué dan mon soiré. É ti di konmsa, lavé poin pou manzé, lavé poin pou boir, solman ziska tar. Ton vèr de vin, toultan lété plin. Zot lé zamé kontan, zot lé for pou sis le san. Promié pou ni manzé, mé pa dèrnié pou kritiké. Zot lé zamé kontan, zot lé for pou sis le san. Promié pou ni manzé, mé pa dèrnié pou kritiké. Lot a koté, li la pou défoulé. Li di konmsa, le DJ té mové. Li la pou transpiré, li la pou sot soté. É dan le shomin, sa li oubli rakonté. Zot lé zamé kontan, zot lé for pou sis le san. Promié pou ni manzé, mé pa dèrnié pou kritiké. Zot lé zamé kontan, zot lé for pou sis le san. Promié pou ni manzé, mé pa dèrnié pou kritiké. Zot lé zamé kontan, zot lé for pou sis le san. Promié pou ni manzé, mé pa dèrnié pou kritiké. Zot lé zamé kontan, zot lé for pou sis le san. Promié pou ni manzé, mé pa dèrnié pou kritiké. Fin la soiré, la mizik i sarété. Ralé pousé, zot i vé pi rantré. Landmin matin, zot kor lé défé. Mé pou kritiké, zot kor la refé. Zot lé zamé kontan, zot lé for pou sis le san. Promié pou ni manzé, mé pa dèrnié pou kritiké. Zot lé zamé kontan, zot lé for pou sis le san. Promié pou ni manzé, mé pa dèrnié pou kritiké. Zot lé zamé kontan, zot lé for pou sis le san. Promié pou ni manzé, mé pa dèrnié pou kritiké. Zot lé zamé kontan, zot lé for pou sis le san. Promié pou ni manzé, mé pa dèrnié pou kritiké. Alé, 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 alé. Bonne soirée.